Karbi anglong news channel along berta than ponchia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini abirta angton ben archuponik tha India Alliance pen Diphu MLA candidate je ai Kathar Aphan chechar langso lang milialong vote Kerek pi amai gangni Thereponi phai inkoida narkep ningkan surihinira inkoida trogarni Lumbajong Constituency ke parlo ward NO.11 ke parlo lang mili chechar langso homti ahithiadung India Alliance APHLC pen Congress pen Diphu LAC pen Karjabdun je ai Kathar Aphan vote Kerek pi amai pedoponlo Labangso amai APHLC langmili area committee maipu Abrinu strong hangpen my chariponsi my alamte Congress ward nong 11 Rap chunbang bikrom timu ahinpen vote Kerek amai aputak than pajermi pon Sonsi Diphu LAC MLA candidate je ai Kathar IS retire sitame chetongdunsi kopia thesi kachepatedu nangkok mapu aputak than pajermi pontu Lapen thu kachetong dun aluhi atumpen sitame ongdung a vote pen ki pahai ponchi aphan chethan chimum ponsi vote Kerek amai pachun ponlo bangso amai along Congress I Lumbajong block maipu jana sing terang diben teron APHLC Lumbajong CC maipu David Kathar Peter Tiso Kelvin Tokbi Korsing Ronghang APHLC Youth Wing Secretary Sir Singbe Lapen Langmili Area APHLC PS Committee Chunbang Thorom Sing Teron Penchenglok Penang An Abangpu Indian Alliance APHLC Lapen Congress Aphan Kekroy Arat Rong Asar Atum Chetong Dunsi Vote Kerek Amai RDP Dunsi Mesen Pen Pachun Ponlo Diphu Pen Nangkelo Berta Relson Hanse Report Karbi Yanglong News Channel Buat milia ajo lo pon nang sini dia lo. Bang Suri si baga do ibu. Ini kupia mai si padokan malata. Ba pini bangai lagi ni tum canvassing lo la election hedi la Alliance Party high back nangi la pan lo ban Alliance Party high ra itum tribe satum an Khilonjia Khomia Adivasi lapen Gurkha lapen kado kawe atumta ningkang samben ke dop rapet longgi aphan sil labangso election itum BJP aphan pe rem nangji pulo lapen labangso BJP remra kado kawe a community ke doan longgi aphan dei progress lapen peace lapen unity ilitum kado we ke do longgi aphan si itum along le itum along ri lapen itum a k Kerek dia fansi nilitum labangso election kacedan dun la pen labangso kacedan dun posi pinya meeting ke dulu Pini bangso mai long pini joining ta doma. da ke nili ching ne da ko nilitum office long si pini joining ke do la ke family throck cap rapo BJP pen lock si pini na dun nilitum APHLC long Nang lining ka chithe ateng pen ko ana percentage pen si high unji no. Nili Aphan man pu bom lo ong NA sita 60% above nilitum longi pula Nang ligan niso terang pi ke ko sonji. Alaga nili puduning tung te laga bang niso terang pisi cicini lo barat tum cini lo Kami ke claim ke dam bang ke thang ta theklong le theklong le ni cini am bang claim lo hai lata democratic adet ke di la bang da thur lo la they have got the right to do Nang lijong si nona phong MLA election high det pulo tangte ke chengsi non pen rar phan pilo thaning tung mane PC claim rat atom han ke la along ri along le ke rai pialam apen akai ke rai akam la pen rong bethe ke chengji ke rong na tu spen si chengji ala ki duk sai selo pot non ke bang thoi bethe ke hem ta bang dalan hem sai selo I hum da we chuning si yo 2024 and inkan mongol do yalong last lo asamang bong last lo la inghan ben kivit ahem hedi last lo hala dam et lo chuning 2024 ningkan ili to mga 90% si inghan ben kiti kivit ahem sai selang no nanta ante po ani tunge ke prek dun lo po ani tunga pa phi dun lo la posi
kado beta dalan hem ke dolong je fansi ni tum klem pola ke lapen katiki pe milong ye phan non anta inglong arit katiki je phan ke Assam government ta non anta scheme and a pin lang non anta na ante la ke ni tum ke inglong ke karbiang long ke 2/3 body itum inglong area pina ante inglong me theke do karbi itum tribal tum kuki tum anta kopulo ke chugi yun po dal pose alang lidum duk pikpak lo la posi inglong arit katiki je pata askim ke men itum silam bek po la pen thoi bethi lang abi po kheti klem une de titi la posi shallow tube well la pen deep tube well setan itum kisom je phan la ke klem bek po BJP atum ko ne dak rolling atlo setame non anta hemprek wan thek the lase non nang li tum jong si hai pulu tang te wan thek jima hemprek ke wan je phan lok si la APHLC ke kapin chong lo la pen aprang da 1969 ningkan ta hemprek wan atlo la APHLC tu karbiang long phan ta karbiang long la pen di ma sau phan ta wan atlo setai li tum halabang sut ke thek the pen jok tum ali dar tum deng dun de det lo deng dun de det pen non ge chu hang thu bom da long li la pon ni li tum APHLC pen la alliance partner tum ne tum chelang pet si la autonomous state bang ge wan thu vek ko BJP tum la ana power ke the kupia pot se hemprek wan thek the nang li power ke la tung hala area na to power ke la tung mo pen pubam purandar to power ke lage alang li tung power we alang ti sakor chona na kente tuliram rong hang pa ingtang o pubo nasigang tang ilang banga aripen lopen aripen si kokling alang li phan ante lage alang li thang na un i lage hemprek ke wan aning ke hang he ma matang te ke wan thek thelo aning ta hang he pen ke wan da thek thelo lang dak lo lage yok te chini lo malam thia bangke non nangkili ji MLA election nilitum jaya Kathar sarpan MP MLA ke pamandun je fansi nilitum langmili arat lapen ward number 4 ward number 11 arat chingrum si arangli pandak kecupat Sangte laso ajai meglong komar lihi pansi chop halal nilitum kecupat pon veke bangke nilitum candidate amat fansi cupat pon no jaya Kathar sar IS tayar fansi ase alangli stame cepat grupen dak langmili nagam report nilitum suri akhiru Sangte nangli tumalang pansi support lo mam nilitum langmili arat lapen ward number 4 lapen ward number 11 kadu kawe arat an sitame nilitum ke APHLC fansi support ada Pini labang so armu kecetong along bang anak pai doji. nilitum kadu kawe pen ene botor meo eda da pansot he botor jong si misen puson ti nilitum dak suri pli ba kamuni chitongi pusi nilitum chikon lo lapen botor ke meme da jok arwe bang jang pe jok amasi non bang ke 1500 ke doji lapen pini labang so ajai me ke joining bang ke awe stame silent vote di ongji kisaman tum ke sakuri doko sakuri kaching hon lapen contract bill ke long lidu masi alang li tumbang ke nang chitong onde dalo sitame ning thenoi pusi nil tum phan pulo nil tum ma APHLC aphan si vote ta kenang tibek ko pusi alang li tum chichak kan ke dhrom sing teron ni lang mili pias long siget Lakha inquire poni lip constituency arlo Congress pen APHLC Alliance Party Sri Rotaning T MLA candidate Aphan Kangthum Karni Areli Kipaman Bangso Areli Yelo Ongdung Nilip Arwaratung Chitongdun C RD Pidun Chukiela pen R1 Teron Nangkilo Berta Karbianglong News Channel long nang tong nang pan tong karne ada mai pi padu putak chakali no Dak dang pini gadi. My people isababe. My people ote permission pini anangi. Asi candidate nang pidat pen. Je bukajan LA andar M Mondol Congress do MEC homosti do. Ora so homosti pusi chawangra. La penili ka phere bangke nili dam nakji ma pusi ne ka phere. Athema BJP atumke dake suring ko rai si hini adim tame bang suri thong kep pa join alupo amasi inut bakta ni li long dam de lupo sine ke matha phiri piglo
ว่าพี่สมัยดักบางล้อนอนบางเก็บเพลกดักแล้วได้บางเก็บแท็กล้อเต็งลงพุทธBJPเสียไปทุเดียลมาปุ๊แต่เมื่อหลานดินเกจ้าจิตุมุนิตุมกิจหุงดุนกิดุนแค่ดีเจมุนิตุมันเกเทอร์เกฮับแล้วเป็นตังกาปอยซาหลังตุมลองกิจงหูปอยซาดูอุปสิกเจนดุนแล้วส่วนสิปีนี้ดักดวาร์บากุรีแคปอันอปุลิงบุตรแล้วเป็นละดักจิตุนิลิบอังกังพันสมินิงสัมปิกล้อลานอาร์มูหลังตุมจิตุนางจิตโตดุนปะแล้วเป็นมาทาล้อละดักเกจิตุ opposition alliance มาที่ APHLC เป็นจิตุคอนเกรสพันซีรัฐตุมอันนิงจิสิกล้อ vote people ผู้บังเกแล้วเป็น BJP พัน vote กี่ปีนังอาการอนมาตาเวโมสตามิลามนิงยี่ปักลาดักล้อแล้วตุมเกอิสุกระโดกเวตังกับปอยซากิจงหูปุริยัลเคนดริกอาปาร์ตี้แล้วเป็นหลังตุมปุริยัลเป็นเบรีปักตาชินีเนี่ยแล้วนิงกันเคยเห็น BJP นอนเกโดแล้วโซสอร์การลองบังเกรัฐตุมปุเกกิจุดุนลองเอาไว้แล้วบังเกชินีดักล้อกลาดักล้อปักไปได้cepat tu ave lagi nilai tunggu ke cepat tu alam pu ave pin lo la pen ladak bang ke tuliram rong hang ke nut rat kang vai abang phuisap le lang ke chmatha kali la bang ke ho apo apaya din phusar fisar din be di inut ari chu si ki pitikang din pusi a purial family a property person si karbing long thomas council phan ke chitin तो सर नाले फन अर्जुना BJP तुमके रतन इंटी के ये में दो खुद के नीले बेलोंग मॉडल हॉस्पिटल बांगे द्वार बगुरी पोंडे लापेन पार्टा कांग्रेस तुमके हाला सोट के कार्बियांगलोंग नंगाचारी होत बांके उग्रपंथी मत आर्लो असों पेनांदो सुलुक सुदाक तुमन पचा बेरा तुमन पुसित कांग्रेस तुमके कसिरा सोनी पथाक नानी क्लार डाका kachini si bangke ala so pot nangkar jupoke hedi tili ning sampiglo nilip havar ICDS pen danglok wana center ma hedi nili EM ke dosi ki pilo ladakh la soda go ladakh school boundary pen danglok school ki kim nangji la pen nili blong school do andame hala sota nili ki kim la pen nili ba sor la pen nangli tum hoi phan ke pakla dang yalam ke lan lo nili si ke wang lo officer tumen doctor tum pen nili blong hospital ki kim yi pha hospital ki kim yi pha na complex bang hala sud long le hadak nang pitek the nang pipe la pen hala hospital long adim da dorde la pen la ke nilip homosti po hospital dakali la ke nilip homosti la so andar hedi la so andar ke nilip block andar si puri lo la so block andar ki puri ana dim na hok da kim long lo la ke hala so yeni si ki pon lo la pen extremist alam bang ke surjo rong phar phan nili tumle extremist claim noi pupe hala so ho SDC movement lo SDC movement ho je hemprek bang thek the da pot la tum bang ke kupiloma ekdom an pusi ni tum ke kang tang kang sak pensi autonomous state van popusi alang tum ke habit kilut de hala so habit kilut party ke malo non surjo rong pharatum tuliram rong hang bang ke lagi paisa ki rung pidun thapa bang lo hala so pot si alang ke are ngi so ta ha ICU rong da bikok lo la so joine si non hala UPDS tum si la pen la monsam long do atum an phantame congress adin si turun go sarsi alang tum phan monsam do no ali avelu pusedi hala tum phan alo hida bachitoklo la si non monsam avi pu congress phan ki pu tod banke alang litum ke lamba chobai nili hemta ladak rong monghatta grenade nangwar pen jai thong kep helena ablo lanjo se harong Diphu hemta grenade nangwar lo ha model hospital ki kim hutame gopiloma bangkrinel ke baphan alang tum ne ponchong hulo laki kuma oda durlo BJP atum kalima non BJP atum long si du erlobo lasi alang tum si suluk sodakta ki pinchong akolang tum si ni tum si monsam ke ban ta ki wa phis tame suluk sodakta alang tum lo monsam ke ban le congress tum lo lasi alang tum lam arjunang le rat tum la tunge pacho bai sarpo la no lam ke sorry sulang juksi adak ni live our long total voters ki 21,000 so se choto seta me anibang se CM banglo long muni tum ari juksi rong dam so pathak klar dak kan han mo pen tame ne paklar lo CM la pen apurial kache enterprise la pen manin teron pi di la pen rubiram rong hang latum amen pensi karbiang long long kam do antame claim bom lo latum cherai bom lo bang phan kam pi pe contract payment awe lanchot kali jitu
tangka dormaha mukhata pipe jitu pension jitu retirement atum phanta graduate benefit tangkan talang tum pipe lai tum sob chu panglim lablo la pentuliram rong hang sob ta chini je forest along jitu plantation amen pen thing pi thing prang ke me 320 crores paisa panglim erlo non khobor en elang 70 crores ki chong hu thuji puta do non jitu election phan en erlo ta hai la pen urban la pen rural development a paisa an da hedi ka do ka non le town sukila ta ki ha dai thor o dalamara ta ki redi lahai ke urban rural jitu development pa paisa hedi lahai ki choi phat ha lahai ta do piglo nile tum jong si sarkar bang lopote independently alang tum phan ko son si kang sai ma ke bang tum pabisar na office ki chok chelong lo pulote karbiang long arat phan lake paklang vekji alang tum ki chong hua sarkar puke lapen tuliram rong hang long ki join nam aniwang ke di alang long paisa do o puchini la so paisa ke je rat avi ki chong sip ki du kelak avi ki chong sip hedi hala so a paisa do o pusi rat tum ke chendam alang phaning dok ali laki aning dok de si hala BJP hianta ahem me kai chok lake ma sig rabdun pama ami thang da chok che der lepu video dole kori doma be do ante lagi ni li polam le bon del dulang ma tata na sar thina ma dulang na tumanon la PHRC la pen congress alliance da phak na tum ke hai ji phanang ring na ke chini dum rat tum phan arju pakasi alliance kido nilitum ining ke hang pukali lake karbiang long ara da tum aning sopik BJP phan paremun edepo hala so parem ji bulote congress lapen APHLC dora penangi lape APHLC lapen congress dora pedlo pote chuke damtang MP huredi nilitum ke kam claim ke pinlo hok tame pangrum pedlo tehdi suriner cap bakpen itum ke haidola non ke rat thur tanglo laso BJP ke me hingno jes asunia men pen schema men pen si rat phanchenek chot puchini matiri lasi rat atum vote pipe APHLC congress alliance ke doji siat ke doi phanji ke chonghong lasi vote bank ke BJP aphan ke jok bang velo lake nining thek krong lo ni ke Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu